Слово предоставляется председателю исполкома общественной организации Milli Firqa Ablayevu Reşatu Refatoviçu. Прошу подготовиться Umerova Envera Şukuriyeviça. Sayğılı vetandaşlar, men mında tercima etecek olıp çıqtım. Men bellesem, epiñiz añladıñız aytqan şeyim, terciman kerek olmadı. Onen netip maña da söz bermege istediler. Ne aytmaq isteyim? 25 yıl biz mında yaşaymız endi. Epimiz kelgende Qırımğa işandıq, devlet bizge yardım etecek, çünki yapqan cinayetleri bar olarnıñ, lâkin devlet yapmadı o şeyin. Er bir qırımtatarı soñ işanmayıp oğa, özüni tırışqanınen mına bugünki alğacek nedayin yaşayış olsa, onı tırışıp özümiz keldik bu ahvalğa. Lâkin material, materialnıy taraftan ziyade bar başqa tarafları da, duhovnıy tarafları yaşayışnıñ, politika tarafları. O taraftan, ebette, halq endi er bir şeyni yapamaz, oğa ükümet qarışmaq kerek, amma onı ükümetniñ yaptırmaq içün öyle bir teşkilâtlar olmaq kerek, ükümetke yaptırmaq içün. 25 yıl evelsi biz öyle başlıqlar sayladıq, lâkin olar 25 yıl içinde bir şey yapmadılar. Ne dayın ahvalımız olğan olsa, politika tarafından, başqa taraftan şu yerde de qaldıq. Ale daa reabilitatsiya aqqında bir şey yapılmadı. Ukraina yahşı yapılmadı, Rossiya söz berdi. Rossiya söz bergen soñ, onı da yaptırmaq kerek. Söz kene de asılıp qaldı. Mına çoqusıñız barıp spravka alasız reabilitatsiya aqqında, episi soray, ya qaydan barıp ne alacamız? O şeylerni çezmek içün kene de öyle bir teşkilât olmaq kerek, o şeylerni devletke yaptırmaq içün. Evel saylanğan başlıqlarımız bizni taşlap kettiler desek de olacaq. Başqa teşkilâtlarnıñ taqatları yoq. Bugün de bugün qırımtatar meydanında Qırım birligi tek öz boynuna ala, em o özüniñ quvetini köstere, em çağıra episi teşkilâtların beraber çalışmağa. Men bellesem, özümizniñ inatlığımızın, ambitsiyalarımızın can ağrısını taşlap, keliñiz, er vaqtı Meclis de aytadı, başqaları da aytadı, birleşeyik, birleşeyik, keliñiz, köstereyik birleşkenimizin. Elbette, bu konferentsiyada çoqsun çağırmağa, söz bermege de çaremiz yoqtırdır, çünki mında öyle bir az vaqtı, o içün can ağırtmasın. Bu, ne, ne deseñiz de, Qırım birliginiñ konferentsiyası. Eger episi bir şey aytmağa istese, öyle bir tögerek massa qurayıq da, anda ne isteseñiz aytıñız, kelişeyik, bir oturıp, Qırım birligi o şeyge azır. Beraber yapayıq bu işin, em ğayemizge yeterik soñ. Sağ oluñ.